la o ai nei o le tupu pei ona masani ai ia i afiafi taitasi. Ae le i amataina la le tatou polokalame ma le faasoa o lenei aso, o le a tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, ae matou te le i faia o se galuega pe tautala foi i se upu e tasi pe lua o lo matou Atua. E muamua lava ona matou o atu i lau afio i lau fesoasoani, auā matou te le iloa o se mea matou te vaivai foi o i matou o tagata. Le ala lea matou te tatalo ai ma valaau atu i lau afio i lau fesoasoani i lenei afiafi. Agaga Paia, afio maia oe e te fetalai i le afiafi lenei. Tau lava ina ia faaaoga mai o ma leo, o magutu ma faagaioi foi o malaulaufaiva. Ae fetalai oe Agaga Paia e molioo lau upu i ai o finagalo ma loto, aemaise o maota ma laoa i lenei itulā o le afiafi lo matou Atua. Ae o le sili o ia mea uma lo matou Atua ua ma valaau ai i lou Agaga Paia. Liligi maia lou Agaga Paia i le afiafi lenei. O le Agaga Paia lea e ufiufi ai i maua o tagata agasala ma tagata amioletonu i luma o lau afio, ae aliali pea oe e lo matou Atua. Ia aliali pea lau afio i mea uma matou te faia, e le gata o lenei aso, a o aso uma o lo matou nei ola lo matou Atua. Tama ua ma tatalo, foai mai le loto mau, o le loto matala, o le poto o au meaalofa, matou te iloa ai ona fai ma faatulaga se savali o se feau mo si o matou aiga lotu i lenei afiafi i lo matou Atua. Ia agalelei mai i lau afio. Faamalolo mai i maua i le tino le mafaufau, ae sili lau faamalologa faaleagaga ia i maua o au auauna lo matou Atua. O ia viia oe ma faamanuina o lau afio i lenei afiafi. Le Alii e lo matou Atua ua ma tatalo ia i galuega faalavelave a le o ita mai. Matou te faatonu i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, alu ese. Alu ese aua ne i e faalavelave, a o laugaina lau upu i lenei afiafi lo matou Atua. Matou te faatonu i le suafa o Iesu Keriso, le Alo e toatasi o le Atua, aua ne i faalavelave i agaga taufaasese ia i lenei afiafi, a o lo o matou folafolaina o lau upu. Ia faamanuia le faalogologo a lau Ekalesia, aemaise o ou tagata Kerisiano ma le au faatuatua uma i lenei afiafi, o le au paia ma le au pele lo matou Atua. Ia faamanuia i le latou faalogo i lenei afiafi. Ia matou faalogo faatasi, faalogo ma talia ma faia o lou finagalo lo matou Atua. Ia amataina e lau afio lenei faamoemoe. A maea, ia matou faapea ifo lava o i matou o auauna e le aoga. Na ia foi atu mea uma i lau afio le viiga, o le faamalu ma le faaneeneega, nei ma aso uma, e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, i lou igoa Iesu, ua matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. E i ai le manatu ia o le a fai ia lou leo, fai ma fofoga taumolimoli suisuga i le faifeau ia Pastor Mike Buretta, ia aemaise foi o lenei auaunaga le Global Kingdom TV Channel, ia matou te faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le aso. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tala faauto ia i itu e fia o Aotearoa nei, ae le gata i lea, ia o tafa e fia o lenei lalolagi o lo o faapena ona taase ai se i tulou, tulou, alo ma tama fanau a Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia ma te faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo tele ia te outou auauna a le Atua ma outou faletua, ia i lenei afiafi ma lenei itula o le aso. Malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. E i ai le manatu, ia o lo o maualuga pea le aoina o le masiga i lo outou soifua ma so matou ola, aua lo tatou valaauina i le galuega a le Atua. Ia, e E le mafai foi ona faagaloina ia le tapuaiga ia a le tino Keriso, ia o le au faatuatua uma ma le au paia ma le au pele i lenei afiafi, ia o lo o faapena ona nofo tatalo pea, ia aua le aufaigaluega paia a le Atua ma le tino Keriso, a o tatou i ai pea i lenei foi augatupulaga mo tatou faatalitali atu i le aso ua uma ona folafola mai e lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso e toe afio mai ai o Ia ma siitia Lana Ekalesia. Ia, malo le tatalo, malo le onosai, malo galulue i le galuega a le Atua. Ia, e le faagaloina foi uo ma paaga a lenei alaleo ma lenei alaata, ia aemaise foi o aiga ma uo ma i latou uma o fiafia pea e mulimulitaia pea le le laoai a le Tupu ia i afiafi taitasi ia ma ana polokalame faasolo. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, malo le tatalo, malo le tapuai, ia ua mafai ai ia ona maua pea i maua le malosi, ia e ma te omai ai, ia ma te tufa atu ia te outou le tino o Keriso, ia se mea ua faailoa mai e le Agaga Paia ia i maua, ia mo i tatou, ia i lenei foi afiafi. Ia malo soifua manuia, malo ia le lagi e mama, ia i le tino o Keriso i lenei afiafi. Ia Pastor, tuuina atu le minute lea pe foi se sausaunoaga pupuu, Ia e te faatalofa ai i le aufaigaluega paia a le Atua, ia i lenei itula o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai lau susuga i le Toeaina Leatinuu, leai o le ta faatalofa lava lena e tasi ma le ta faafetai Viia le Atua. i le aiga o le Atua ia i lenei lava afiafi. Malo le soifua ia i le tino Keriso, faafetai foi i le faaavanoaina o lou taimi. Ia, mafuta mai pea lenei afiafi, ia o le tatou laoai nei a le Tupu mo oe ma lou aiga ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua. E manatu, o le a tatou agai sao loa i le tatou mataupu, ia, i lenei afiafi. O ananafi, le Aso Faraile, lea sa ou talanoa atu i le mataupu lea e 27, ina ua sola Tavita i le itu taua po o eleele o Filisitia e saili ai ia sona faaolataga, ona ua tulituli pea e le tupu nei o Saulo ia Tavita e fasioti. A, o lea la, na agai atu ai loa ia Tavita i le tagata lea e igoa ia Kaisa, o le, o le tagata e le o le tupu, e le o le tupu o Kata. O le tribe lea ua, ua sola i ai Tavita, o le tribe lea o e igoa ia Kata. Manatua o Filisitia, Filisitia e lima o lakou tribe. A, tasi la lea tribe o le, o le aiga o Filisitia, lea na sola agai tonu lava i ai Tavita. O le igoa o le tribe lea Filisitia o Kata. A, o le, o le tupu la o le tribe lea, le, le tamaloa e, e igoa ia Maoka, a, pa e vaai i tonu o le a, po o Maoka, ia, pei e, ou te faaleoa atu faapea pei e faigofie ai ona faaleo. A, o le mo a o ka a, ia pule oe le, po o le Maoka po o le Maoka. A, e le iloa po o le a le sao o le pronouncing o le, o le upu lea leaga lea ua, ua liliu mai le faa-Peretania i le faa-Samoa. A o le igoa tonu lava lena o le tupu o le tribe lea o, o Kata, o, o Maoka, po o Maoka. O le kupu la lena, na na fanaua le tagata lea, le tagata lea e le na sola i ai Kavika. A, o le mea la ua, ua tupu, ua kulikuli mai e Saulo, tilotilo mai ina ua vaai mai Saulo, ua sola Tavita i o i le, ua sola i Filisitia Kavika, toe foi loa. Ua le toe manao e kulikuli loa Kavika, la foi ua iloa e, e Saulo, ia, e pau lava le mea e maua i i le mea lea, ia, na o le oti, a, a le, a le o le oti, ia o le tau ai o se taua a Filisitia ma Isaraelu, na ala ai na faamuta loa i ina ia lona tulituliina o Tavita, a, ia ua alu loa Tavita i i le tagata lea, alu loa nofo ai, ma faaoleole i le atalii lea o Maoka, pe mafai ona aumai se fasifanua mo ia ma lona aiga. A, manatua tagata ia alu Tavita ma ave o lona aiga ma ona uso, pe a ma le 600 ma ona tupu tagata. Tagata o le aiga o Tavita ia. A, le tupuga mai le, i le tribe o Iuta. A, manatua o Tavita e tupuga mai le tribe o Iuta. A, o le mea la ua tupu, alu atu loa Tavita i o i le tagata lea, tago loa le tagata lea ave i le fasifanua. A, ua nofo ai loa Tavita i ina ma, ma lona aiga. A o lea fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, e tasi le tausaga ma masina e fa, na nonofo ai i ina Tavita ma lona aiga i i le, le fasi eleele lea na ave i ai e, e le tagata lea. A, se u toe faitau atu lava. A. O le igoa o le, o le, o le, o le, o le fasi eleele lea, o, o Sekeleka. A, o lea la fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le taimi lava na ave ai e le atalii lea o Maoka le tagata le igoa ia Akisa le eleele ia Tavita, o le taimi lava na na take ai e, e a foi e Tavita ia le eleele lea o Filisia ma fai mo lakou, ma fai ma tupu o Isaraelu e oo mai i le aso lenei. A o le eleele, o le eleele o Filisitia, o le eleele o le tribe lea o Kata. A, o le tupu o Kata, o le toeaina e goi ia Maoka, lea na ona fanaua le, le, le tagata lea e igoa ia Akisa. O ia la lea lea pei sa fai se la uo ma Kavika. A, o ia la lea na faaui atu ai ia le manaoga o Tavita, fia maua se fasifanua. Ave loa i ai e le tagata lea e igoa ia Akisa le atalii o le tupu lea o Maoka, o le tribe lea o Kata, ave loa ia Tavita le fasi eleele lea, o lona igoa o Sekeleka, seia oo mai le aso lenei. Amen. O le eleele la lea, fai mai o le eleele o tupu, e nonofo ai tupu o Isaraelu. Ae mafua mai se a? Mafua mai seia oo mai le aso lenei, mafua mai i? Mafua mai le aso lea na alu atu ai Kavika fai ia Akisa ma lona, ma lona tama le tupu o Kata, fia maua mai se fasifanua mo ia mo Foa'i loa la le fasifanua lea i le mea lea tau o Sekeleka, lea la i lima o Isaraelu seia oo mai le aso lenei. Ae mafua mai se a? Mafua mai la le aso lea. Mafua mai le aso lea na alu atu ai Kavika fia manao talosaga i se fasi eleele. A, fai mai loa lea, tausaga ma le fa masina o nofo ai i ia Tavita i le mea lea. O le mea la lea ua malie ai foi lele, fai mai le mafaufau o Aki, le tagata lea, le atalii o le tupu, o Tavita ua itagia e Isaraelu. A, fai mai ua itagia e Isaraelu ia Tavita. A, fai mai o Isaraelu uma lava ua latou feita ia Tavita. A le iloa, o isi tagata o Isaraelu, e, e, o la e alolofa ia Tavita leaga o lo latou tagata. A, Tai pei o uso o Kavika ia e o faatasi ma Kavika ma ma ona tino ma ona a lona isi tagata o lona tribe le le oa ma Kavika. A o le malie la o le mea lea, fai mai loa le tala a le tagata lea i lona loto, a ia o le a fai loa la Kavika ma ana auauna e faavavau. O le mafaufau lea o le tagata lea o Akisa. A Ua fiafia ua maua lana auauna, ae fai mai le mafaufau o le tagata, Ua maua la lau auauna ma le tagata e fai ma au auauna e faavavau. A o lona faalavelave, e le o malamalama Akisa i fuafuaga e le Atua o Kavika, le Atua o Isaraelu, le Atua o sa Eperu. E le o malamalama ai la le tagata lea igoa ia Akisa ma lona tama lea e tupu o Maoka po o Maoka i le tribe lea o Kata, o Kavika, o le tagata ua uma ona faauu e le perofeta. Ua uma ona faauu e le Atua ae le i oti na o Samuelu. E tupu le mea lea, ua oti Samuelu. Praise the Lord. A o Kavika, pe na faauu uma mai Kavika e fai ma tupu, pe faatoa 18 ona tausaga. Hallelujah. Ua leva tele na uma ona faauu Kavika e fai ma tupu o Isaraelu. A o lona faalavelave, e le mafai na alu atu Kavika i luga i le nofoa o le tupu e nofo ai, leaga o la e ola Saulo. Amen. O la e ola Saulo. O se upu foi faapea o se mafaufau o Saulo ia e alu ese ma le nofoa se i mea i atu Kavika, ka Tavita, e leai ma se mafaufau na faapena o Saulo o i ai. Pau lava le mafaufau la ia a Saulo, o lo o avea pea ia ma tupu o Isaraelu. Ua ai le iloa, ua uma ona faauu e le Atua ma Samuelu ia Kavika e fai ma tupu. Hallelujah. O ma matuai pogisa ia Saulo le mea lena. A, faafefea ona tatou iloa? O lea ua alu ese ai le agaga o le Atua. Vaai le mea lea e fai, na o le agaga o tiapolo la ia ia i aso uma ma taimi uma o lona olaga. Pau lava le mea lea e nofo i totonu o Saulo, na o le fasioti o Kavika pau na. A lea ua tupu loa le mea lea, vaai atu Kavika, ae, e i ai le aso e oti ai i lima o Saulo sola loa. A, se i tatou vaavaai la i lea la ma faitaua atua le fuaiupu lea e 20, a mataupu e 28, a, e 25 la verses o le chapter lea. Se i o tatou vaavaai foi ma o tatou matamata i ai, ma o tatou talatalanoa i ai i le afiafi. Po o le a le mea lea e tupu i totonu i i o le chapter lea. A, po o le a le isi sitepu, po o le a le isi laasaga. O le mea lea la oo i ai Tavita ma Saulo, aua o lea ua sola ia Tavita nofo i o i eleele o Filisitia, ae se i o tatou vaavaai la ia Saulo. Amen. Po o le a foi lana ia mea lea ua fai i. A, pe faapei mai lana taitaiga, ae manatua, e le o toe avea ma tupu. A, ae i ai lava tagata o la e loyal ia Saulo, a, leaga o lea e nofo i i i lona nuu, lea e nofo i i le mea lea e tau o Kipea, a, i i i le mea lea i le tribe lea o Peniamina, o le faa, o le, o le faalavelave lena o le mea. A, o lona uiga, e i ai le taimi e tau ai ia Sa Peniamina ma Sa Iuta, po o ai le tagata e sau e tupu. A, leaga o lea e ola ia Saulo, a o lea foi ua ola ka, o lea e ola Tavita, a o Tavita e laitiiti, ae matua le tagata lea o Saulo. A, lea la ua uma ona faauu e le Atua ka Tavita e fai ma tupu e sui ai Saulo, a o lona faalavelave, e le iloa po o le a le ituaiga faiga e fai ia Saulo ia e alu ese mai nofoa o le tupu. Matuai musu mai oe e alu ese. Pau lava le mea lea e tupu ifo i le loto o le tupu i aso uma, aso uma, aso uma, na o le ita. Aisea? Leaga e le o toe i ai le agaga o le Atua ia ia ua alu ese. O le taimi ana faauu ai e Samuelu Tavita, alu atu loa ma le agaga o le Atua lea sa ia Saulo, alu atu loa ulu loa ia Tavita, ae sau loa ma le agaga leaga mai le Atua, pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, sau loa nofo i le totonu o le tupu. O le uiga o le tupu, e fealualuai mai le tupu lea o Saulo, a o la e pule ai Satani i lona loto. A, ua faafia na, na pepelo ia Kavika, Kavika, e a ma ma. A, o le leo, o le leo o lou atalii, e te faia lava e oe mea lelei ma e manumalo ai. A, uma alu. Alu, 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 pei e foliga mai e lea ua salamo, ae toe atu foi tagata i le mea lea tau o sifi au pepelo toe sau foi. A, ia toe sau foi, toe sau foi, toe moe i i, toe maua mai foi e Kavika. A, ua te i le, le o ae valaau atu Kavika, sole, Apielu, sa e avatu le ta o le toeaina. E na le tau o le toa alii e matua e makamoe e tele. Sau se isi e avatu le ta o le toeaina lea ia au. A, ua te i. Vaivai mo le tagata taulamalama ma le tagata le loto faamagalo. A, ma le tagata ua afio ese ai le Atua. Ua afio ese ai le Atua. Ua le o toe i ai le Atua i le olaga o Saulo. Pau lava le la ia Saulo, na o le agaga leaga. A o se upu le agaga o le Atua, e leai se mea, o lea ua ia Tavita le agaga o le Atua. A, o le mea lea, o lea e maua ai e Tavita le mea o le loto faamagalo, ma le faagalo, ma le alofa. Aisea? Leaga la ua ia ia le agaga o le Atua. A, lea ua alu ese atu ma le ula lea faalogogata. Fai atu e alu e faaumatia ma lea ta e alu atu sau ma atato. Sau ma povi, fai mai o mea pepeki e aoga e a. E osi ai le taulaga i le Atua. Ae le o le upu lena a le Atua ua fai ai. A. Amen. Lea la se i o tatou vaai i, lea la se i o ma faitaua atua le chapter lea, se i o tatou tilotilo, po o le a le mea lea e tupu i totonu i, a. Amen. Ia na faasolosolo atu ai foi lea o le ma faasoa, ia, i lenei afiafi, Pastor, pe i ai se mea e te fia saunoa i le mea lea ua ou Ua toe alu i luga koe amata foi lele toe connect mai i. Ua ou le nofonofo lelei i le valaau o si toeaina. Ia, aua e manatua foi o tagata pei o tatou. Ia. Oh. Amene. A faapea la, leaga valaau i se kama o apingi. Oh. Ia manatua foi lea na tatou talatala mai i mataupu e mavae atu. Le faasaoina e Tavita O le ola o le toeaina, ia a faapea o le kao, ia po o le peni, ia po o ngā fofo atu ia, ia Kavika. Ia, tole! Te ia o le toeaina le ita. E pei o le mea na ua manaia foi ia le faalogologo ma le toa nei afiafi i le upu a le Atua. I le, ua le toe i ai se mea lelei i le olaga o le tagata, a, ua na o le OTE, oti lava, na o mea leaga lava mea lea ua i le mafaufau. Ia a o le fesili, aisea? Ia ona o lea ua matua taalo ai lava le agaga leaga. Pei o le mea lena ua ou toe fia faaopoopo atu ai, ta te le i ola tatusi. Ia, e tele lava mea. Afai o le ola lea na tuu e le Atua i lima o Kavika le ola, ia o mea uma lava. Pasa, o le isi mea manaia alii, foi lele, a pei ua lea ua, ona ua tatou e oo foi toe, toe talatalanoa i ai foi lele e aumai aua o le faaiuga lea o le, o le chapter 27, 27, ia. Lea na ou, sa au i ai i le aso Faraile, a. I le, i le, i le, i le mea lea e tupu i i foi lea, a, manatua lea ua faalua ona faasao e Tavita. A, Ia. A tatou nofo o la ma mafaufau foi lele ana o se isi tagata. A, o lona uiga ua leva ona tatau ona oti. A, e le, o i tatou te iloa ai foi lea, le manaia o le taua o, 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 o le iloa foi lea o, ia afai foi o oe o le tagata o le Atua, a, tatou, afai o tatou o, o le fanau a le Atua ma auauna a le Atua, ia tatou nonofo foi lea ma mafaufau lelei ma faaeteete i le faauuga a le Atua na ia oe. A, tatou uma, afai o tatou o alo o le tupu, o tatou o le fanau a le Atua, a, lea tatou te galulue ma auauna i le Atua, e ua uma ona faauu tatou. Ia le Alii. A, ua uma ona faauu tatou i le galuega a le Atua. A, ua uma ona faaee atu lima o le faifeau ma le aufaigaluega ia te oe, i le taimi na avea ai oe ma tiakono. A, avea ai oe ma aʻoaʻo, avea ai oe ma faiaoga Aso Sa, avea ai oe ma tama kākā a le faaili, avea ai oe ma teine pese, avea ai oe ma tama pese, avea ai oe ma, ma taitai talavou, avea ai oe ma, ma taitai o le mafutaga a tamā, taitai o le mafutaga a tinā. A, faiaoga Aso Sa, o i latou uma e galulue i totonu o le galuega a Keriso, e o tatou toe tilotilo lava i le mea lea. A, tatou toe, tatou uma lava. A, pei ua manaia le mea lea ua tau oo atu ai le ma faasoa, foi lele e aoga uma mo tatou. A, e le faapea o le a ma talanoa atu faapea o lea tau le pua ma lafo atu ia tatou. Leai, o le polokalame mo tatou uma. A. Amene. Ina ia, ina ia aʻoaʻoina ai tatou, aʻoaʻoina ai maua lea ma te faasoa atu, aʻoaʻoina ai foi oe na e te faalogologo mai. O le a le mea na e te galue i totonu o le galuega a le Atua? O oe o se faiaoga Aso Sa, o oe o se teine pese, o oe o se tama pese, o le a le ituaiga tulaga, o le a le ituaiga tofi na e te galue ai i totonu o le galuega a le Atua? O le fesili, na tatalo le faifeau iā oe? Na faaee atu lima o le auauna a le Atua iā oe? Faatoa e alu atu ai e kākā, faatoa e alu atu ai e pese, faatoa e alu atu ai e aoao, faatoa e alu atu ai e fai oe ma minisita. Na faaee atu lima o le, o le auauna a le Atua iā oe? Ia na te iloa. O na te iloa. O lona uiga, ia faamanatu mai le mea lea o le faauuga, a, ma le faaee atu o lima o le faifeau iā oe ma le aufaigaluega ia te oe. Ia e manatua la le mea lea. A, o le mea lea lea na faamanatu mai e Paulo i lona atalii o Timoteo. A, le mea lea o le faaee atu o lima o toeaiina i luga o Timoteo, lea na toe faamanatu mai e Paulo ia Timoteo le mea lea. Ae faafefea oe lea ke ma, ke maimoa mai le afiafi lenei? Faafefea maua? Tatou uma. Manaia o lea ua toe faamanatu mai le afiafi lenei. A, mo tatou uma. O lona uiga, ia tatou malamalama, o fea le mea e te alu i ai. E te ulufafo ma lou ulufale, luga o le auala, totonu o taavale, totonu o le falefaigaluega, totonu o le aoga pe a faapea o oe o le talavou na e te pese. A, ia e manatua le taimi na faaee atu ai lima o le faifeau iā oe. A, vaai le mea lea ua tupu i i, ia Tavita. A, manaia mo le tagata e alu ala na te iloa la ia ia le faauuga. A ta tilotilo i, pei e foliga e tau mai i i, e leai ma se mistake na faia e Tavita. I le taimi lea na kulikuli atu ai e Saulo i se taimi umi. Na kulikuli ea? Na kulikuli e fasioki. Pau lava lea o le mea lea na manao ai Saulo, o le fasioki o Tavita. A o lona faalavelave, e le mafai ona ia fasiokia, leaga e alu Tavita ma le faauuga a le Atua. O la e alu ma le agaga o le Atua, la ua i totonu o Tavita. E le mafai la ona fasiokia Tavita, leaga la e i ai le faauuga. A, ua e vaai i le tala a Tavita lea ua faalua ona maua fai mai e a? E le oo lona lima i le ua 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 faauuina e le Atua. A, e ui lava la na ua le toe i ai se agaga o le Atua, lea ua pei ua alu le agaga o le Atua ia Tavita i le taimi na faauu ai e le Atua, a o la e mafaufau lelei lava Tavita, ua uma ona faauu e le Atua. O le tagata na faauu e le Atua, o le tagata na faatuu ai lima o Samuelu i luga i le taimi na faa, na faapaia ai le tofi as a king. Tupu muamua o Isaraelu. A. Amen. Manaia o le ata lea, Samoa ma le au kerisiano i le afiafi nei. Tatou uma lava. O feagai ke tu ai, o feagai ke galue i totonu o le galuega a le, a Iesu. Na faaee atu lima o le faifeau ma le tagata o le Atua ia oe. Tali e oe le fesiliga i le afiafi nei. A. Ia faamanatu atu ai i lou mafaufauga lou tagata, o oe na faaee atu ai lima o le tagata o le Atua ia te oe. A, na ona uma lava ona faaee atu ma tatalo le tagata o le Atua iā oe, e alu loa e play loa i le mea lea e te manao ai. Amen. E te pese, e te kākā, e te folafola, e te taʻitaʻi, a, e te pelesitene, or whatever. A, lele faapea ke kafao kafao a e sau e kākā le kikala a le lotu. Leai. A e te malamalama. Na tatalo muamua le auauna a le Atua ma faaee atu ona lima i luga o oe. Uma loa, e alu loa ma le faauuga. Ia e faaikeeke le faauuga age ke alu ma oe. O le faauuga a le Atua age ke alu ma oe. A. Aua e ke taalo i ai. A. Aua ne i faapea oe e le o iloa atu e lou tama ma lou tina ma le faifeau au mea na e fai. Ae o lau tala ia oe i le afiafi nei, e le o lilo oe i le silafaga a le Atua, leaga o le faauuga, o le faauuga a le Atua. E leai se faauuga a le faifeau. E leai se faauuga a le faletua. E leai se faauuga a se tiakono po o se aoao. O le faauuga o le mea a le Atua. A o ai lea ua i ai? Lea ua ia oe, lea ua ia maua, lea ua ia tatou, lea tatou te feoai ma tatou. Amene. E le o se faauuga a se lotu. E le o se faauuga a se lotu. Amene. O mea a le Atua. A. E ilogofie le tagata o lea e i ai le faauuga a le Atua i le mea e alu i ai. A leaga e i ai isi kerisiano, a, e fefeoai lava i o i le siopi ma palau vavale ane ai i o, a o la e pepese, o la e kākā, o la e fai latou tofi i totonu o le Ekalesia, a. Ia e te i lava faalogo atu pe afai e te iloa, ae tilotilo atu o la e palau vale i le isi tagata. Fea le faauuga? Faaiteete le faauuga na ia oe. A. Leaga o le faauuga na e te toe lavelavea ai le faauuga na. A. Mo tatou uma. A. Vai le ata lea e maua i i. A. Pei o le mea lena Pastor foi lele, lea ua ou toe alu e taua i lou mafaufau le mea. Mo tatou uma lava. Le galulue i totonu o le galuega a le Atua. A. Ia e toe mafaufau lelei nei afiafi tatou uma. A. O tatou o auauna ua uma ona faahee mai ai lima o le faifeau o le ata o le pelefeka. A. O le faifeau o le pelefeka. A. Amen. Lea ua uma ona tatalo atu ia oe, faamanuia atu ia oe, lau galuega lea o le a faifai ma le faamaoni. Lea ua i luga o oe le faauuga lea. E le se faauuga a le faifeau, o le faauuga a le Atua lea ua, a, lea ua, ua avatu e le, le pule lea, le authority lea, lea ua avatu ia oe, ma le faauuga e te galue ai la i totonu o le galuega a le Atua. A, ia, e pei o Kavita. O ai a la e, e, e taumafai e tuu oe i lalo? Faaeaea i luga lou ulu. A, faagagalo le tagata. A ia savali i luma faaeaea i luga lou ulu ma e vaai i le Atua, ma e vaai i le lagi, ua latalata ona faaolaina i tatou. A. Le isi mea manaia le faauuga lea le tinuu o Wellington e saunoa. Ona o le, o le mea taua lea lea ua tele i ai le saunoaga foi i lenei vaega o le afiafi. A o faafofoga mai foi le tatou aiga a. Ona o le, pei o le mea saunoa e tasi lea mea lea ua, ua ela i le silasila a le kerisiano. Ua galo i le tagata ua, o lea e tauave e ia le faauuga a le Alii. Amene. Galo i le tagata o lea e nofo o lona fale fetāfa'i lea e nofo ai le faauuga a le Atua. Mea foi la lea po o le a taumafai o le lalolagi e omiomi oe i lalo, e te aliali lava i luga ona o le faauuga lea a le Atua. A, po o le a le taumafai o tagata e lamalama oe, po o le a le taumafai o le fili e fasioti oe, e le mafai. E le mafai. Aisea? Leaga o le faauuga a le Atua lea i luga ia te i tatou. Aleluia. Mea foi la lea e mafai ai ona, ona e faamagalo atu i le isi tagata. Po o le a le, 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 le matuia ma le ogaoga o mea tagata, le oona ma le matuitui o mea tagata e fai mai ia latou, e mafai ona e faamagalo ona o le a? Ona o le faaupuga lea a le Atua lea e faamalumalu i luga ia te i tatou. Ai le mea fia Kavika. Lea ua place mai luga o lona lima le ola. Ae fai mai a le tala a le tagata o le Atua lea e i ai le faauuga, e le oo lou lima i le tagata ua faauuina e le Alii. Wow. So it's a two side of things foi lele. A le faaikeke la tatou kerisiano i le faauuga lea a le Atua, e malepe ai tatou i le faauuga a le Atua. Amene. E pei ona e saunoa, e toe afaina ai tatou i le faauuga a le Atua. Glory, hallelujah. Aisea? Leaga o le mea lea ua e talitonu ai, ua e malamalama ai, o le mea ua uma ona aoaoina ai oe. Hallelujah. Ae a fai ma le iloa tatou mea, ia, e faamasino mai le Atua. Praise the Lord. E toe leaga fai lava tatou i le faauuga lea. Aisea? Amen. Leaga o le faauuga a le Atua. Hallelujah. Ia, o le isi pito pei o le mea lea ua fesoasoani mai foi le Alii. Pei o le, e maofa le lalolagi i mea e fai mea tagata ia tatou, ae mafai ona tatou faamagalo atu i ai. Amene. E mafai ona tatou a, lafoai. Tatou te le toe manatua ni mea ni tagata e fai mai ia tatou. E ave foi le tala a le tamaloa lea na fai mai lana interview mai le tupu mai Samoa. Ia, o lea ua tatou faafofoga uma i. Praise the Lord. Ou te faamagalo i lou nuu. Ae lua lava mea, mea, mea na manuia ai lou loto i le saunoaga a le tama, o le usitai i le mea na fai mai le Agaga Paia e fai. Lua, o Iesu. Pai e mention le igoa o le Agaga Paia, mention ma le igoa o Iesu. E foi lea, aua tatou te faamasino i... Aua te faamasino fua le isi tagata. Ia, ia. E eseese level o faatuatua o tagata. Amen. A o le a le mea lea na tupu i, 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 le, i le mea lea? E le taalo ai se isi i le mea lea na tupu. Hallelujah. A o le pei o le mea lea ua manaia ua e saunoa ai, o le faauuga a le Atua, lea e nofo i luga o oe le atalii ma le afafine o le Atua. Uma ona faaee lima auauna a le Atua ia te oe. O le ata o le a? O le ata o perofeta. E te tau le alu e sue se perofeta e tatalo ia te oe. Ina ua uma tatalo lau faifeau ia te oe, o le a? O le ata o le perofeta. Amen. Pei ona saunoa atu le polokalame i lenei afiafi, ia le tamae a le atinuu. So e galo la ia tatou i le tele o taimi, aemaise foi ia tatou, tulou, ah, talavou. Pei e taaalo tele tama ia i le, i le valaau ua uma ona valaauina ai e le Atua. Ia ae tatou omai uma ai lava. E i ai foi taimi na ta talavou ai taua. Ae ina ua malamalama ma aoaoina, leai e le se mea e taaalo ai se isi. Pei o le toe fia fesoasoani atu le atinuu ona o ta taimi aemaise foi o ta tusi i lenei afiafi. Ia, foi lele, o le, o le taua o le mea lea, mo tatou uma, tatou ia ua, ua taua, aemaise lava i latou o lea e galulue i totonu o le, o le foi lele o le Ekalesia, a, le fai tofi ma mea faapena, a. O lea tau manatua se molimau a se tasi tina, a. Ia o le, o le, o le, o le, o le toeaina ia tiakono, a. Ia, o, e tele lava lana lauga le toeaina foi lele, a, i Aso Sa ma fai ana faamalosi. O le mea la e malie i lea mea, ia, ae manatua foi, o le tasi foi lea itu o le, o le tino o Keriso, a, e mauaa foi lava la latou i le aoaoga, a o le mea la lea o le inu pia, a, le inu pia. A o le molimau lea na fai mai e, e le tagata lea ia te au, fai mai o le toeaina lea, e lauga i Aso Sa, a, tele na lauga foi lele le toeaina, a. A o le mea la e malie ai le tagata lea, e alu atu foi lea i o i le faleoloa, a, e alu atu faatau mai ana, ana pia, a, foi lele, ia ae maua lava la e le tagata lea, la o le tagata lea e faigaluega i luma i le mea foi lele e sau totogi ai ia, a, ia le, ia, ia pia ia e sau mai ia, pe ono fagu pe kasege, a. Ae fai mai o le tala a le tagata lea, fai mai, ae manatua lea o le tagata lea e tu i le upu a le Atua, pei o le uiga o le mea lea e tau tuli atu, o le tatou ua uma ona faaee ai lima o le aufaigaluega, a, ua uma ona faaee ai lima o le faifeau po o lima o le perofeta, a, sau loa lea fai lona tofi, ia pei o tatou, a, tatou lea tou te tutu i le upu ma aoao le upu, a, ia tatou faaeteete la i le faauuga lea, a, aua e ono afaina ai lava tatou i le faauuga lea, pe a tatou le atamamai, a, ma malamalama i le upu a le Atua, e toe foi mai le faauuga lea ia tatou. A, a o le mea la malie ai lea mea foi lele tai pei o le mea lea e saunoa atu ai, a fai atu, o le molimau a le tagata lea, fai mai e alu atu lava le toeaina ae fai atu i ai, o la la iloa e le tagata lea, a, o le, o le, o le toeaina lea, o le toeaina lea o le failauga a le latou Ekalesia. A lea e alu atu faatau mai ana pia i o sau i totogi ai, a, ae mai e fai atu ai fai mai, ae fai mai tala a le toeaina, fai mai, ia, o mea foi ia e faamalosi ai le tino, a. Ia he vaai e, a la e le iloa e le faifeau, a, e le o iloa e le faifeau le, le, le mea a le ula lea e fai, a, e uma loa ana lauga, ia sau faatau atu lana six pack pe fia ni ana pia, sau faatau atu i i, a, a la na te iloa lelei lava, o le tagata lea e faigaluega i i, o le tagata o le latou aulotu, a, ia a la la e le o iloa mai e le faifeau le, le, le mea a le tagata lea, a, lea e fai i i. O la e alu atu lotu ma lauga le upu a le Atua, a le inu, o le inu mai tai oga le toeaina ia fifina. A, ia vaai la i le iuga mo tagata faapea, faamatalaga, le molimau a lea tagata i lea, lea toeaina ma lea tama, a, ia ua faavalevalea. O le tala lena, a, ua vaai le matautia o le mea. A, pe a tatou le mataala i le faauuga lea ia tatou, a, tatou te le taaalo i le faauuga a le Atua. A, leaga e le ulagia le Atua pei o le tala a le Tusi Paia. A, o le tu folafola, o le a, o le a, o le a, o le mea lea fai mai, o le a, o le a, o le a. A, a le uma alu i o le faleoloa faatau mai lana six pack pe fia ni ana pia e, a. A o le mea malie ai, o la e latou alaga te iloa, o le tagata lea e tu i i, o le tagata latou te aulotu faatasi. A, ia o fea la le mea ua oo i ai? Ia pa savali ua, ua valea. Aisea? Leaga ua taalo i le faauuga. A, ua taalo i le faauuga lea, so o, o, o se aoaoga la mo tatou, mo tatou. A, e aoaoina ai foi maua. A, aua tou te le iloa po o a ma mea ia e fai tua atu pe a uma atu i. A, a o le uiga o lau tala, tatou faamaoni i le Atua, leaga ma ia tatou iloa faatasi, o tatou, o lea ia tatou le faauuga lea. A, pei o le mea lea sa i ai, le faauuga lea sa ia Tavita. Ia, o lona uiga, a faapea o ia tatou le faauuga lea, e ia tatou foi la le ituaiga mafaufau lea na ia Tavita. O le a? O le loto faamagalo. A, o le alofa. A, ia lea la la tatou, ia pastor pe i se isi mea. A, a la ka o loa la i lalo i, ti ka vaavaai po o le a le mea lea e fai mai le chapter le 28. A, ia o le a taufaitau i ai. A, nai fuaiupu na se ono ia faasolosolo atu ai lea. A, ia, ia, o ia ona aso, na faapotopoto ai e Filisitia a tou au e sii atu le taua iā Isaraelu. Ona fai mai lea o Akisa iā Tavita, Ia e matua iloa, o le a ta oo atu ma aʻu i le taua, a o oe atoa foi ma ou tagata. Ona fai atu lea o Tavita iā Akisa, O lea foi e te silafia ai lea mea e fai e lau auauna. Ona fai mai lea o Akisa iā Tavita, O lea foi ou te tofia ai oe e leoleo i lou ulu i aso uma. Ua oti Samuelu, sa taufai tagi tuʻi Isaraelu uma ona o ia, ma latou talu ia te ia i Rama, lona nuu, ua faatea foi e Saulo taula itu fafine, ma e ua i ai ia itu vavalo o nai le nuu. Ua faapotopoto Filisitia ua o atu ma tō lauapi i Sunema. Ua faapotopoto foi e Saulo iā Isaraelu uma, ma tō lauapi i latou i Gilepoa. Ua vaai atu Saulo i le itutaua a Filisitia, ona fefe ai lea o ia, ua gatete tele ai lona loto. Ua fesili atu foi Saulo iā Ieova, a ua le tali mai Ieova ia te ia i se miti, po o se Urima, po o se perofeta. Ona fai mai lea o Saulo i ana auauna, Inā saili ia se fafine ua i ai se aitu vavalo, ou te alu atu ia te ia, ma ou fesili atu ia te ia. Ua fai atu ana auauna ia te ia, Faauta, o le fafine ua i ai le aitu vavalo o lo o i ene tolo. Ia faagalata mai ia pa. Ia, lea la. Praise the Lord. Amene. Lea la ua e faalogo i ai, lea ua sola Tavita nofo i o, a, i le tribe lea o Kata, a lea ua toe alu ia le tupu i o i fea? I Kipea. A, leaga o i le tribe lea o Peniamina e sau ai Saulo. Amene. A, a lea ua amata le chapter 28, a lea ua fai mai, fai mai ua omai loa la Filisitia e kau ma Isaraelu. A, ua omai Filisitia e kau ma Isaraelu. A o le fesili la, o fea la le mea lea e i ai Kavika? A, o Kavika, e le o toe i o i le, i le mea na sau ai, a, e le o toe i o i lona nuu, o lea ua i i i totonu o Filisitia, lea ua nofo ai, fai mai e tausaga ma masina e fa o nofo ai Kavika. Amene. I le tribe lea o Kata, i lalo o le taitaiga a le tupu lea e igoa ia Meiko ma lona atalii lea e igoa ia ai, ia Akisa. A, lea ua omai Filisitia. Lea la ua faalogo i ai Saulo. Ae manatua, o la e i lona mafaufau o ia le tupu. Ia atonu e, a, Po o le mea o malamalama ai, po o le mea ua matua faaletonu lava. O le mea e tatou te iloa ai, ua le o toe i ai le mamalu o le Atua ma le Atua ia Saulo. Faafefea ona tatou iloa? Ua fefe. O le mea tonu lava lea tatou te iloa ai, e le o toe i ai le Atua ia Saulo. A, ua fefe. O lea fefe o tilotilo atu ua oo mai Filisitia. A, ae ua i ai foi la ma le mea lea e faamatala mai e le tala. Lea la ua fai mai le tagata lea o Akisa, i le tribe lea o Kata, lea ua nofo ai Tavita ma maua ai lona, lona fasifanua i le mea lea o Sekeleka. A, lea la ua fai mai, Tavita, ia, sauni mai le O le a tatou o atu tau. A, ae tau mai. E tau mai Isaraelu. A. Amen. Ua vaai le tele o le faaletonu o le mea lea ua tupu. A. Ae matua o Tavita o le tupu ua uma ona faauu e le Atua. A. Amen. A i nei e tau suesue atu lava se avanoa o le tamai tupu i o, ae le mafai ona alu ese le tupu toeaina. A, o le tupu matua lea. A lea la ua ua omai loa la Filisitia, ia lea la pei ua foliga mai ua o le a ukia atu e ma Tavita ia i. A, ana o tatou faapea, ai, ou te le iloa se pe ou te fia alu ea i le autau a Niu Sila pe, a, pe a faapea o le a tau Niu Sila ma Samoa. A, faamata e le, e le, e te le stuck i le faiga o sau filifiliga. A, pe te alu i le ami a Niu Sila, pe te alu te tu mai ia Samoa, defend Samoa. O le ituaiga laloga lena e maua e tatou. A, pe afai tatou te nonofo i atunuu nei, ae sii taua Niu Sila ia Samoa, Samoa, o fea te au ai? A. Tou te au le All Blacks. Ia, pe tapuai foi le Manu Samoa. A, ituaiga se isi itu. Yeah. Tusa o i, e te fai ai le filifiliga tonu ma le filifiliga sao. A. Ua fai le mea lea na tupu i, o Kavika, leaga kulikuli mai e Saulo. Vaai atu Kavika, fai mai le tala a Kavika, fai mai, E i ai le aso ou te oti ai ia Saulo, ae sili ai ona ou sola i o Filisitia, e le toe mulimuli atu ai. O le sao. Na sau loa i le tribe lea o Kata, toe foi loa. Ia le alii. Toe foi loa. Ae sau loa i tagi se fasifanua. I i le, i le, i le kupu lea o Kata, a. Ngo ia Maoka po o Maoka, o lona atalii lea. A, lea e pei e foliga mai o lea ua uo ma Kavika. A, ave loa i le fasifanua. A, lea e tau o lea igoa o Sekeleka. Ua ave ma Kavika ma ona tagata nonofo ai. O le a la e fai e tau o le O le aai o kupu o Isaraelu seia oo mai i le aso nei. A o fea na amata ai? O fea na mafua ai? Na mafua ia Kavika. Ae le i mafua ia Saulo, sa kupu Saulo. Ae le i, e le i maua ia e ia le fasifanua lea, na maua e le kupu lona lua o Kavika. La la ua uma atu Kavika o atu lana fanau ma faasolosolo atu kupu o Isaraelu, la la e fai ia mo latou le mea lea o Sekeleka seia oo mai i le aso lenei, ona o le mea lea e tupu i i. A, ia manaia o tali a Kavika, ua lelei, tau te o a ma, a, e te iloa i le aso na, e te, o upu ia e te iloa ai, o laumalie Kavika e tau mo, mo foi lele, mo Filisitia, mo Filisitia, a, ona ua le toe fia foi i o, ona leaga tele le amio a, a le tatou Saulo lea, a, e foliga i tala ia a Kavika, ua malie e au ia, ia Kata ma Filisitia, a, e faasagatau la i lona. Koulua ma Akisa. Ioe. A o le malie foi o le mea, e fai atu e Kavika faapena, atonu o lana sao lava le tala a Kavika. Ae fai mai le tala a le tagata lea, fai mai o le a fai oe ma leoleo o lou ulu. O lou ulu. O le a se uiga o lea mea, Pasi? Fai ma leoleo o lou ulu. Team taua. E leai se isi o ou faamoemoe i ai alii Tavita. Ua uma ona ou tofia oe e fai ma leoleo o lou ulu. E moi. Ae vaai le aualii la, e te malamalama uma le aualii la e omai o le itu taua le la. Le aualii a la la e lamalama oe. E la mea faapea, David. Ou te iloa leaga o le tou nuu o tagata e popoto e kāmaka. Ioe. Maise a la, ou te iloa le tribe lea o Peniamina pe afai o le Afioga Paia a le Atua. E leai se tribe e pito sili ona atamamai i le taga o le mata. Ia. Ae ke loga lima e ka ai ka mai, ka lima agavale, ae fua la e lako lau, lau umi o kama. A, fai mai e le misi. A. Ia a le misi ke pa sa'o atu ma olo. Ioe. O le mea nga lea ua fai mai ai loa Akisa, David, ka kuaga ma oe le kaulu. O le isi mea manaia le tino a faafofoga mai le tatou aiga. A tatou silasila lelei i ua matuai silent a le Atua i i le tatou sau. Wow. E le gata ua, ua fefi. Vai vaai ai le mea lea ua fesiligia ai tua valu. Ai mea la ua oo i ai. Ua leai se Atua. Ua, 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 ua saili ai tua valu ona ua leai se Atua. Ioe. Ua afio ese ai le Atua. A lea na tago atu ia Samuelu ae masae mai le ofo o Samuelu. O le a le tala a Samuelu na fai? Ua faapena ona sae ese e le Atua le Malo mai ia oe, ae ave i le tagata ua manao i ai. Lea la lea ua ia oe Samuelu. Se lou ogo mea soli. Tai tai. A le au lau leo leo lou ulu. Yeah. Vai ka. Aua ke popole, o ke malamalama uma le ikukau a Isaraelu. E ui o ke alofa i lou. Ia langa la e lamalama sau le fasiokia. Kau e mafaufau i le fanua lea ua avatu ia oe e Sekeleka. E sao a? E se faigata. Tautuana mai la le kaulu po, le kaulu. Ia, aua ke popole. E le faapea e gofo, gofo fua oe i Sekeleka mai. Ia, okay. Okay, Dad. Ia. I'll look after your head. Ia le alii. Viia le Atua. Pea le maka oo i ai. Ia, fuaiupu e 9, a 8. 8. Ia. Ona faatagataga ese lea o Saulo, ua ofu ʻo ia i ofu ese, ua alu atu ʻo ia ma tagata e toalua ma ia, ua oo pō atu le fafine, ua fai atu ai, ʻO lou aitu vavalo e te faaali mai ai ia te aʻu, ma faatulaʻi mai ai ia te aʻu le ou te fai atu ai ia te oe. Ona tali mai lea o le fafine ia te ia, Faauta, ua e iloa le mea ua faia e Saulo, ua ia fasia taulaitu fafine, ma e ua i ai aitu vavalo i le nuu. O le a le mea ua e faamailei mai ai ia te aʻu, ou te oti ai? Ona tautō lea o Saulo iā iā Ieova ia te ia, ua faapea, O lo o soifua Ieova, e le oo se leaga ia te oe i lenei mea. Ona fai mai lea o le fafine, O ai ea ou te faatū mai ia te oe? Ua fai atu o ia, O Samuelu e te faatū mai ia te aʻu. Ua vaai le fafine iā Samuelu, ona alaga lea o ia ua leotele. Ua fai mai foi le fafine iā Saulo, O le a le mea ua e pelogia ai aʻu, o oe lava o Saulo? Ona fai atu lea o le tupu ia te ia, Aua le fefe, o ai ea ua e iloa? Ua fai mai le fafine iā Saulo, Ua ou iloa atu, o lo o aʻe nei le ʻeleʻele. Ona fai atu lea o ia ia te ia, O le a lona tino mai? Ua fai mai o ia, O le toeaina ua alu aʻe, o lo ofu i le ofu talaloa, ona iloa ai lea e Saulo, o Samuelu lea, Ua punou ona mata i le eleele, ma ifo atu ia te ia. Ua fai mai Samuelu iā Saulo, O le a le mea ua e faasoesa mai ai ia te au, i le faatula'i aʻe ia te au? Ona tali atu ai lea o Saulo, Ua ou atuatu vale tele lava, o Filisitia, ua latou sii mai le taua ia te au, ua afio ese foi le Atua ia te au, ua le toe tali mai ʻo ia ia te au i perofeta, po o se miti, o lea ou te valaau atu ai ia te oe, ia e faailoa mai se mea ou te faia. Ona fai mai lea o Samuelu, O le a foi e te fesili mai ai ia te au, pe afai ua afio ese Ieova ia te oe, ma ua fai oe mona fili? Ua faia lava e Ieova le mea na ia fetalai mai ai ia te au. Ua sae eseina Ieova le Malo na ia te oe, ua tuu atu ai i le tasi tagata, o Tavita lea. Auā ua e lē faalogo i le siufofoga o Ieova, ma ua e lē faaoo lona toasatele iā Amaleka, o le mea lea ua fai ai e Ieova lenei mea iā te oe i nei ona aso, ua tuuina atu foi e Ieova o Isaraelu faatasi ma oe i lima o Filisitia, a taeao foi, ona tatou faatasi lea ma au, o oe atoa ma ou atalii, e tuuina atu foi e Ieova au a Isaraelu i lima o Filisitia. Wow! Ua silasila la i ai Pastor i le mea lea ua oo i ai. Oka oka e. A. O le malie o le mea lea ua oo i ai. A. Ona o le tagata ua ua afio ese ai le Atua. A. Na ona vaai atu lava ua sii taua mai Filisitia, popole loa. A, a o le malie o le mea lea ia te au, ua le saili loa la ia Ieova le Atua o Isaraelu, a lea la ua saili loa ia, ia itu vavalo, ma taulaitu ma fafine vaivai. A, se vaai i le mea lea ua fai e le tupu. Oka oka e se sese o le mea lea ua fai e le tupu. A, O i foi la, o lo o atagia mai ai ia tatou, mo le tagata foi lele, o lāua ua ia iloa, ua le o ia toe, ua le toe i ai ia le Atua ia ia. A, ua leai ma sona mafaufau faapea, ua vaai atu ua se i taua mai Filisitia. A, na faapea loa lea, leai la, Isaraelu, tatou saili loa la ia Ieova. A vaai le mea lea ua tupu i, o lea ua fefe vaai atu ua se i taua mai Filisitia, a lea ua mai ua nonofo mai i o Kilepoa lea nonofo foi le aualii. A, a o le isi pito lea nonofo mai i Filisitia, o lea la ua nonofo loa la faapea i. A, ae o le fefe ma le atuatuvale o le tupu, ua tupu pea, tupu pea, tupu pea, tupu pea. Ua le iloa e Saulo po o ai a saili i ai se fesoasoani mo Isaraelu. A, o lea la ua faifai ana mea ia Tavita. A, atonu ua silafia e le Atua le mea lea. A, aveese loa Tavita i o i le itutaua a Filisitia e nofo ai, ae se i maua taitaia loa la na le ula le a, ma ona tagata ia ma tagata o Isaraelu, ma le tribe lea o Peniamina, leaga o i e sau ai le tamaloa. Amen. A, a o lea la ua vaai i ai, a, o le malie o le mea lea, lea loa la ua o loa la saili ai i vavalo ma, a. Ae o le malie o le mea muamua na fai e le tagata, na uma loa ona oti Samuelu, nofo loa le tagata ma, nofo loa le tagata ma fasioti ia, ia, ia tagata faapea. Mo mea o faataulaitu ma, a, ma, ma au vai faa, ina ua oti na o le perofeta. Ia se vaai i ai i na taimi o la e i ai lava le perofeta a o la e i ai lava ma itu. A, ma tagata faivai, ma tagata faipele, ma tagata tātā fuefuesina. A, o le a se aoaoga mo tatou i le mea lea? Lea e faamatala mai i i le tala lea. A, tatou kerisiano, a, ma le au faatuatua, e tatau ona tatou tilotilo i le mea lea. Po o se mea tatou te o i ai. A, pe tatou te saili i tagata faapea, pe a o le taimi e fia maua ai se fesoasoani. A, o le ma'i, o le a le ituaiga mea e oo mai iā oe ma a'u ma tatou, tatou te o i ituaiga tagata ia. Pe leai. Ua ala ona alu i ai Saulo, ona ua afio ese ai i le Atua. A, ae ana faapea o la ia te ia le mamalu o le Atua, Manu ailoga e alu i ai Kuva. A o le isi mistake a le tupu lea ua fai i i, o le taimi ia na oti uma ai na teu ia Samuelu, tago loa Saulo fasioti uma lava tagata faapea i totonu i i le mea lea. A, leaga e ese le mea lea i le aitu lea toatasi a, le le tau mai i i lea na Toreka ea po o fea le igoa o le mea lea. A, o i lea sa i ai le fafine lea e toatasi. A o fafine uma lava lea sa i i i le mea lea o Kipea, a, o le taimi lava na oti ai Samuelu ma le perofeta, kiligi loa e le tagata lea o Samuelu tagata faapena. Amen. A, a lea ua kiligi, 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 ae vaai atu se i taua mai Filisitia, ia, le iloa la po o ai a alu i ai. Aisea? Leaga lea ua uma ona kiligia tagata ia sa i i le mea lea sa i ai. A, Lea la ua fesili loa i ona tagata, A, ou te iloa mea i se fai pele faamolemole. Sa o iloa pasta. Le au pa alu vai. Ia, mai e. Ou te iloa mea i se fai pele faamolemole. Sa iloa ma le sui pusi. Ioe, ou te iloa mea i se foi e fai kusivili. Ua mea nga mea faapea. Ia. Ah. Ia pe sui fusi perfecto. Ia. Oh. Ia e poga nga. Le ua uma lelei a fafine i le mea lea kau ki pe, ko ina fafine faapea. Ia. Ua uma lelei ana kilini e se Ia. e Saulo. Ah. A o lea la, lea ua fai atu loa i i ana tama ia, sole. Se faamolemole pe kou te iloa le mea e se fogau mo. Ah. Amen. O le tele ia o le aoaoga o le mea lea mo tatou kerisiano. Ah. Amen. O le mea foi lele e oo mai ia ma'i ma mea foi ia. Ah. O tatou le o lea e saili i le Atua. Ae manatua o tatou, ah, o le i le Atua ia tatou, kerisiano ma le au faatuatua i lenei afiafi. A oo mai la ni ma'i ma ni mea faapena i totonu o lou maota ma lou aiga, o ai tou te o i ai? Tou te o i le aufaivai, tou te o i le aufaipele, a, pe tou te o i faataulaitu ma tusi vili, leaga ua vili foi e tama ia Tusi Paia, a. Amene. E vili e tama ia, vaai atu taavilivili faapea Tusi Paia, a. Ko ina tagata faapea, a. A o le fesili, o sao tagata ia tou te o ai pe a oo mai mea faapea? Amen. O le tali, aua tou te o i ai. A. Na o le tagata na te le iloa le Atua, pei o Saulo, lea na alu i tagata faapea. A o tatou, lea ua e iloa ia le Atua ma Iesu, aua e te alu i ai. A, aua e te alu i tagata faapea. Tatou o sao lava i le Atua. Amen. A, tatalo, saili, anapogi i le Atua. Praise the Lord. Pe a oo mai ma'i, so o se isi o tatou aiga. Tatou o muamua i le Atua. A, tatou o muamua i le tatou Atua. Ae vaai le mea lea e fai. Hallelujah. O lea ua sue, ae toe fa tamālou alafi. Fai mai ua faatagata ese. A, ua tou iloa le mea a le tupu foga lea o Isaraelu lea ua fai. A, o, o Apo, a, ma Iosefatu. Taimi foi lele manatua oe o le aualii na e tauaiga o la taitoalua. A, le tupu o Isaraelu ma le tupu o Iuta. A, Iuta, o Iosefatu o le tupu o Iuta. A o Apo o le tupu o Isaraelu. A, na ua tou iloa le tala. Le taimi foi lele na o ai i le taua. A, o le a le mea na fai e le ula lea? E le i ofu i lona ofu tupu. Fai mai na ofu ese. E a le mea ua le ofu ese? Ua ofu ese aua ne i iloa e tagata, ua matua a tau taua, o, e taumafai lava le isi itu taua e faapaū muamua i lalo le tupu. O le taimi lava e oti ai le tupu, taimi lava lena e avatu ua alu le atoa ia le nuu. A, e pei lava o le mea lea na maua ia Koliata. Taimi lava na pau ai i lalo Koliata ua pae ai le maa i le ulu, vaai atu loa ua pefu lona tagata uma. A, faapena la, pei e foliga faapena le mea lea ua fai i i. Ua lafi, ua lafi le faataulaitu, aua ne i iloa ia. A, ia ae lafi atu, e le mafai ona lafi i luma o le Atua. A, mafai ona faaaoga e le Atua le faataulaitu. Ua faaaoga e le Atua le faataulaitu. A, i i, leaga o lea na manao ai. Ia, ma, faatu i le faataulaitu, o ai ke manao ou te faatua ai i luga? Ua e vaai i le malosi o maga o meaakama ia. A, ae fai mai, o Samuelu. Ae tu mai Samuelu, sau Samuelu ika i. Tole, e a mea ua e faasoesa mai ai te au o koe tu mai luga o le te fia moe. Mea la le maua le alu i le aupaluvai. Amene. Samoa ma le au Kerisiano, ka koe faitau le chapter lea. O, ko se manaia. E le uma ma faamatala atu. A o le manaia o le mea lea e kupu i luga o le chapter lea. A, vai ia Samuelu la ua tau, ua uma ona tanu. A, a lea ua toe faatu mai luga i i. A, o lea toe faatu, a sau Samuelu, sau lea fiafia i ai, sole. Ua faalavelave ke le sole o ke fia moe pe. ua e faasoesa mai tele ia te au. Vai upu a le perofeta. A, o le manaia la le mea lea e tupu i i. Praise the Lord. O le toe tu mai la lea o le perofeta, sau loa le perofeta faasao lelei ma le ula lea. A, aua lea ua fai atu ae fai mai, o le a le mea ua e manao ai? Fai mai ua ou fefe, ua ou fefe ia, ia Filisitia. A o lona faalavelave, ua ou le iloa po o ai a ou alu i ai. Amene. A, o le ala lea ua ou sau ai ae koe fia manao ai se i e koe ku. Aleluia. Vai, ua manao ai foi tagata oti koe ku mai le tagata oti se i a. Ua vaai le mauoa. A, ua vaai le mauoa lea na, a, fai ia Apeleamu. E kuli atu lava se isi i lalo e toafa ea pe toalima ou uso lea i lalo. A, ia alu atu lava se isi ua oti e tau atu i ai. A, aua ne i ui mai se isi i i le mea lea. O le matua matautia o i i le mea lea. Ae vaai le mea lea ua tupu i i. O lea ua sue, ae sue atu, ae faaaoga e le Atua. A, na matuai faaaoga e le Atua ia le, ia le taulaitu lea, a o le taulaitu lea e le nofo i o i Kipea, e ese le, e ese le mea le nuu o, o Enetoro. A, le aai lea e nofo ai ia le, ia le taulaitu lea tasi. Ua ala ona sao le taulaitu lea, leaga e le o nofo i o i Kipea. A, mea na lea ua, leaga e ese le aai lea e nofo ai le taulaitu lea. A o le taulaitu fafine. A, a lea fai atu, ae fai mai le fafine, o le a le mea ua e faaseea ai ia, o oe a o Saulu. Tonu i ka fefe le malie o le tala lea pe a ma ou tilotilo ma faitau i ai. A, o le a le mea ua e faaseea ai ia, o oe a o Saulu. A, o ai le fai mai na ufu ese ae, ae ufiufi le ulu ma aua ne i iloa ia. A, e fia iloa, a, po o le a le mea o le a oo iā ia ma Isaraelu. A, leaga lea ua vaai atu la ua omai la ua camp mai faapea i le isi pito. A, ia Filisitia, a lea camp atu latou i le isi pito. Ae manatua, na i ai foi le mea muamua faapea, lea na laveaiina e Tavita. A, a o lea foi lea ua toe tupu mai, ia a lea ua sola Tavita. A, mafua mai se aga sola Tavita ma i, ona o ia a. O ia le le fia alu ese ma le nofoa o le tupu. A, lea la ua, a tilotilo la i ai, lea la ua oo loa i le taimi e amata ai ona move le Atua. A, mumu malie mai lava le Atua i ana polokalame. A, ma le taimi e aveese ai le ula lea ma i i le nofoa lea. A, oka se manaia o le mea lea na tupu i i. A, sau loa ma Samuelu, faamatalatala uma mai lava. A, aua lea ua fai atu, ua ona iloa lava ua afio ese ia Ieova le Atua ia ia. A, ia la sau lava Samuelu toe fai ai. Ia, o le tala lena na ou fai atu ia oe a ou ola. A, ua uma ona ou faamatala atu ai ia oe mea na. A, ua sae ese, ua ave e le Atua, e Ieova le Atua le Malo ia Tavita. Lea tau sao lava la Tavita i i. A, a o oe, o lou le usitai i le mea na tuli atu oe e te alu e faaumatia Amaleka, o le mea lena ua aveese ai le Malo mai ia oe. A, pei o le manaia lena o fuaiupu ia, ma le mea lea ua oo i ai le tala, a, i le, i le kupu lea. A, ia a la ua nofonofo lelei lava Tavita ia i o. A, ia lea ua faapologa i i, fealuai solo, sue faipele ma taulaitu. A, pe maua ai se tali. A, ia lea ua iu lava na alu atu i le faataulaitu fai manao, fai atu le faataulaitu, o ai e te manao ou te faatu. O ai e te manao ou te faatua atu o le tou aiga? A, ae fai mai, o Samuelu. A, ia tilotilo atu loa le fafine ua alu ae a. Ua alu. Ma koe faapei. Fai mai o le tagata e ofu le ofu kalaloa. O kau ka ese manaia o lea kala so. Ia pata. Ua atu ia oe leaga ua uma foi au upu e faamatala ai e malie tele le se fai foi sau e kala. Ona o le tatou taimi, ia, aemaise foi o le polokalame faatulagaina o le tatou ia, auaunaga, ia, o lo o tapena mai le tamai afio o le tatou taulaga afiafi. Ae manaia tele le mea lea ua oo i ai le Aua e tele lava fesili e tatau ona tulai mai i i, pe i se au toe tulai mai ai le agaga o Samuelu ia sa tatau ona olioli ane i o i le Malo o le Atua, tai pei o le aumai e le tatou aiga. Ia e manaia tele. O le matua manaia. O le matua manaia leaga o le, o le, o le tali ia, o lea lava e totonu i i le tali ia. Ioe, o lea e totonu lava le tala. Pe a faitau lelei ai ia. Ae faamaoni. Faamaoni ia o le Atua. Ia, o, o, ua tutupu mai foi la nei mea, ona ua leai le Atua. O le a le isi mea ua tulai mai ai le, le toe tulai mai o le agaga o Samuele? Ona o le mea o lea ua alu i ai le tamaloa. Ia, leaga ua faatagi i ai. O le mea lea manaia ai le mea lea, Pastor, faaaoga e ai, ma faaaoga e le Atua le, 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 le aitu vavalo lea. Amene. Se i tali ai lona manaoga, ma se i iloa ai lona sese, ma le faaletonu o le mea lea na te faia, ah, ia Tavita. Ia. You know? Ah. Hallelujah. Lea ua toe faamatala uma mai lava e Samuelu i iā ia. Ia. Ah. Amen. Ia, lea ua sau Samuelu ia le fiafia mai i ai. Vaai la i le trace ina e, e le Atua o le mea. Mai lava i le taimi na perofeta ane ai Samuelu iā Saulo, vaai lea ua toe oo mai ai i i. Amen. Ah, See? Le trace ina e le Atua o le mea. Ia. Ia o fesoasoani lena ia o le polokalame. Na faataga e le Atua. Ioe. O le, o le, o le mataisau lea ma le silisili ese lea o le Atua. Hallelujah. E na te faataga ai mea e tutupu. Amene. Ae vaai ua te i sau le koe trace e le Atua le mea koe faamanatu mai lava le taimi na sailoaina ai se le Malo ia ia. Amene. Ah. Amene. Ia e ono o le tatou taimi. Koe ka'u mai mo longa le usisika. Ka'u mai ai le mea lena ala fai atu ai i Amaleka e Ia. faaumakia. Ia. Koe koe lea koe trace ai le Atua le mea koe oo ai Ioe. tua i le. Leaga o le mana'o o lea ua saili se tali. Ia. A. Ua saili atu ae le tali mai le Atua. Ua leai se. Leai se perofetaga, leai se miki, leai se Urima, leai ma se mea. A lea la ua mana'o e alu i o i le taulaiku. A, e mana'o e aumai se tali, ae faaaoga ai la e le Atua le faataulaiku. Ia. E toe sau lau Samuel. O kau ka e. Ae latou foi la la e faatali mai le Atua. O le mea ua fia aka i le taimi lea ua sau ai Samuel. Le tala a Samuel, se o le matua e faalavelave ke o le ke fia moe ai. Ia atu atu lau susuga. Ia, viia le Atua. Ia, masalo a o le a bas. O le taimi ia. Faauma taeao. Ia, okay. Ia, viia le Atua. Ia, o le a toe maua se isi soosooga o le tatou mataupu lea taeao, ia, pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, tatalo mai, ina ia foai mai e le Atua le upu ia maua, ia e faapena ona tatou fetufatufaai ai. O le a se mea e faailoa, e le o ia maua se atoa pei ona ma fai atu i aso uma. A, a o le a se mea e faailoa mai e le Atua ia maua, ia ma te tufa atu, ma te le gagā se mea. A, o le auaunaga foi ma le vaavaai le upu a le Atua, ia o lea e online ai le faiga o le polokalame, ma te le o mamao lava i tua, a, ma te tietie ai i luga o le verse, a, ina ia faafaigofie foi lea ia tatou uma, ia ina ia maua ai se se malamalamaaga mo i tatou uma, a, ia, aemaise ai aoga lenei soifuaga e tatou te ola ai, a, ia, ma tatou tapenapena ai, ia, i le aso lea tatou te faatalitali atu i ai, ia, lenei afiafi masalo, ia, o le a faagata mai i i le tatou polokalame. Ia maua se isi soosooga o le mataupu lea i le upa taeao, ia, ma faauma atu ai lea, ia, ona faasolosolo atu ai foi lea o le tatou tusi, a. Ia, o le taimi nei, ia, o le a tuuina atu le avanoa le susuga ia Pastor Mike, na te sauni ai se tatalo puupuu, ia, e faaiu ai tatou polokalame i lenei afiafi, ia, ma le agaga faaaloalo, faamanuia mai le agaga o le Atua, ia, i le tino o Keriso i lenei afiafi. Amene. Faafetai lo matou Atua, o le viiga o le faamanu, matou te faafoi lea i lau afio, ua leai se poto ma se atamai le Alii, Leai se vave e mafai ona talatalaina le Alii i au afioga mamana. Faafetai Agaga Paia ua e faaatoaina le galuega a lau fanau i lenei afiafi. Tatalo le Atua ia e faamanuia i le tino Keriso ma le au faatuatua uma le Alii e, aemaise o fuafuaga ma faiva o totoe o lenei aso. Faamanuia i tonu o maota ma laoa, faamanuia ia i latou o lo o feagai ma galuega i lenei afiafi. Aemaise le Alii e faamanuia i lau auauna ia Fiu ma le auaunaga. Ia, aemaise le Alii e polokalame o lo o mulimuli mai i au auauna galulue le Alii e faatumauina lau faamalologa ia te i latou. Ia, aua le Alii le valaauina. Faamanuia le Atua ia Samoa Aoao mai ona tupu ma ona ee le Alii e. Seia oo lava le Alii e i se aupito iti. Faamanuia le Alii i le faigamalo, aemaise o nei atunuu o lo o matou aumau ai. Leoleoina i matou uma le Alii i au faamanuiaga ma le filemu mai lou Agaga Paia. Faafetai tele Tama i lenei afiafi, ona o oe Keriso ua ala atu ai le matou tatalo. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, mai ia te au nei le Atinuku Malo Fomufulu, ia faapea foi Susuga ia Pastor Michael Rita, ia ma te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula afiafi, tofa soifua Samoa.